Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak-ne'e iha serimónia abertura jogu futsal Taça Papa Francisco ne'ebé organiza husi komunidade Tasi Tolu rasik, hodi relembra fila fali Papa Francisco nia prezensa durante loron tolu iha Timor-Leste. Iha diskursu, Xanana Gusmão hateten, Taça Papa Francisco ne'e nu'udar atividade jogu kompetisaun importante ida, oinsá motiva foin-sa'e sira atu hametin lasu amizade. Tanba ami sira agora fuuk metan daudaun ne'e la kleur de'it, ami bá tiha ona. Imi mak sei kaer rai ida-ne'e. I ha'u sente katak imi lakohi rai ida-ne'e sai arbiru iha imi-nia tempu. Loos ka lae? Entaun, ita kaer amizade, fraternidade, unidade i desportu ajuda tebetebes buat ida-ne'e. Mas joga la'ós atu lori taça ne'e ba uma. Bele. Mas la iha iha mundu rai ne'ebé de'it mak joga kapás tebes, manán vida tomak. Ou klube ne'ebé de'it mak bele hasai osan barak, joga jogadór, sosa jogadores mesak didi'ak, manán tuir malu. Desportu atu manán ka atu lakon la'ós importante. Desportu hanesan ne'e para hametin amizade. Tanba ne'e mak dehan jogu amizade futsal. Koñese malu. Iha okaziaun ne'e, joven sira mós espresa sira-nia sentimentu orgullu no agradesimentu ba parte hotu, tanba bele realiza Taça Papa Francisco iha suku Comoro. Tinan hirak ba kotuk ami joga de'it iha rai-rahun, nune'e ohin loron, loron ida ne'ebé espesiál ba ami. Juventude 12 de Outubro, agradese wa'in ba parte hotu-hotu ne'ebé maka suporta ona iha ne'e, liuliu ba dodore sira ne'ebé maka suporta ona iha prosesu konstrusaun ne'e nian. Ha'u sente kontente tebes, ha'u apresia tebes tanba iha tempu uluk liubá ami joga iha rai-rahun nia laran. Ha'u sente triste, mas ohin loron ami finaliza ona, bele simples, maibé ami bele joga ona iha kampu duni. Atividade jogu kompetisaun Taça Futsal Papa Francisco Cup ne'e organiza husi komunidade aldeia 12 de Outubro, no partisipa husi ekipa futsal hamutuk 35, kompostu husi ekipa futsal mane 24 no feto 11. Jogu ne'e sei hala'o durante fulan ida, hahú iha fulan ne'e no sei termina iha fulan Outubru. Ekipa kobertura, GMN.